Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Ridwan Setiawan. Nah, di sini kita akan coba nge-review salah satu produk yang hampir 2 tahun ini kita viral ya untuk mengobati penyakit pernapasan. Nah, yaitu Brokasma ya. Ini salah satu produk yang saat ini menjadi sangat laris. Nah, ini salah satu produk yang hampir 2 tahun menemani kita selama liburan pandemi itu ya. Nah, ini ada Brokasma, Madugura Brokasma. Di sini Madugura Brokasma ini fungsinya adalah untuk mengobati segala penyakit yang berhubungan dengan pernapasan. Seperti apa? Seperti asma, batuk, batuk menahun, sinusitis, sama TBC. Nah, di dalam Brokasma ini ukurannya itu ada sekitar 200 mili ya, 200 mili. Nah, di dalam kandungan 200 mili ini dari segi rasa ini kalau kita minum itu anget ya, jadi ke tenggorokan tuh anget. Jadi kalau yang batuk itu biasanya langsung kerasa ya, kerasa langsung di tenggorokannya. Jadi cara minumnya bisa dengan minum lalu menegukannya itu pelan-pelan ya, menegukan pelan-pelan. Nah, di sini di madu Brokasma ini komposisinya di dalam kandungan ini kan madu, bentuknya madu ya. Ini bentuknya itu madu. Nah, di dalam itu madu dicampur dengan herbal, bahan-bahan herbal. Bahannya apa aja? Nah, bahan-bahannya adalah yang jelas yang satu madu ya. Ini bahan dasarnya itu madu. Lalu yang kedua ada sengugu ya, sengugu. Terus ada propolis, habatus sauda juga ada. Terus jahe. Ya, jadi yang anget-anget ketika makan atau minumnya itu jahe, dari jahe, jahenya cukup kuat. Terus pegagan, temulawak, sama tanaman cakar ayam. Itu bahan-bahan yang tadi saya sebutkan, itu bahan-bahan yang digunakan untuk mengobati penyakit-penyakit pernapasan seperti itu ya. Nah, kalau di ilmiahnya seperti ini gitu ya. Nah, ini ilmiahnya seperti ini. Dan bagaimana sih teksturnya? Kita coba teksturnya. Nah, bagaimana teksturnya? Kita lihat ya, kita buka. Jadi pertama sebelum kita makan tuh kita kocok-kocok dulu. Kenapa? Karena kita campuran dengan herbalnya. Jadi biasanya si bahan herbal tuh suka ada di dasarnya. Jadi kita kocok-kocok dulu biar semuanya aduk. Lalu kita coba lihat ya. Ini secara bingkisan kemasannya juga cukup aman, jadi tidak akan tumpah. Nah, ini ya. Oke, kita coba. Nah, ini ya. Kita sedikit saja. Nah, secara teksturnya itu dia ada agak sedikit ini ya, agak sedikit keruh ya, ada sedikit keruh. Nah, di keruh ini kenapa? Karena dicampur dari bahan herbal tadi ya, bahan herbal tadi. Untuk cara pemakaiannya, untuk yang lagi sakit dicoba untuk kalian minum sehari 3 kali dan meminumnya bisa 2 sendok makan. Tapi kalau yang ada gejala ringan itu tidak harus banyak, cukup 1 sendok saja, itu 3 kali ya, untuk 3 kali. Tapi untuk buat jaga-jaga itu kalian bisa minumnya cukup sehari 2 kali saja kalau untuk menjaga-jaga biar tetap sehat gitu ya. Jadi tekstur seperti ini ya. Kita coba dulu ya. Madunya ini karena bentuknya jamu ya, itu jadi pertama kesannya itu panas ya, agak hangat di tenggorokan itu. Jadi kalau langsung diminum itu langsung kerasa gitu ke tenggorokan sama di pernapasannya.
Oke, mungkin itu aja. Jika teman-teman di sini ada yang mau berminat untuk beli pesan madu gurah ini, bisa teman-teman langsung ke menghubungi nomor WhatsApp kami, yaitu 0877 7879 0317, atau bisa kalian cek di deskripsi di video ini. Itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.